filmitalgud on tulnud Haapsalusse. Siin peaks toimuma operaatori, kunstniku ja resissori koolitus koos võttepaikade ülevaatamisega. Me oleme läbi marssinud promenaadi ja oleme jõudnud selle promenaadiga võiks öelda kõige mannetumasse punkti, mis on millegi pärast pannud silmad särama kõigil resissioridel. Võtta, miks peaks näitama Haapsalu linna nii ära tundmatul viisil? Mis toimub promenaadil talgufilmis? Miks me oleme siin? Promenaadil toimub see, et siin buss koos jahimeeste, Iiu naiste ja Mihkli ja Brendaga. Ja Iiu naised kutsuvad Brenda kaasa, aga Mihkel ei taha minna, sellepärast, et tema eesmärk on ikkagi minna Ida-Virumaale lenna juurde. Ütle, mis on sinu tänane eesmärk siin, mida sa siin tegema pead? Me peaks välja mõtlema, kus siin filmide ja kas näidata ilusat promenaadi või siis mingid koledat kohta, mis võib-olla isegi, et sobiks paremini. Ma arvangi, et näiteks need samad hunnikud siin, et paistaks, meerid eriti ei paista, aga on kõrked ja siis taevas. See on ju kole, et see on eesmärk siis Haapsalut kuidagi niimoodi rõvedalt näidata mulla hunnikutes ja selline maha jäetuda. Ei mitte nii, aga ma arvan, et filmis ei sobiks. Sest see tahaks nagu sellist kaootilisust või sellist nagu natukene koledat elementi, et kuna see tegevus seal, kuidas Mihkel lahkub, solvub enda peale, et seda nagu sellise ilusa keskkonnaga seostada on natukene nagu keeruline. Kristi, kas sulle ei tundu pisut ärritavana see asjaolu, et me siin tegelikult praegu otsime Haapsalu linna kõige mannetumaid kohti? Ei, absoluutselt ei häiri, sest Haapsalu ongi nii ilus, et ükski väike selline mannetu koht ei rikku seda küll ära. Ei, Haapsalu on piisavalt ilus linn ja ma arvan, et see üks, kui te leiate, kui teil õnnestub leida üks rõvepaik, et siis see ei, midagi ei muutu. Me kõplasime kogu selle seltskonnaga läbi Haapsalu promenaadi. Ja nüüd on jõudnud meie informatsioon, et promenaadi filmis ei ole. Lähme küsime resissori käest, mis mõtted tal peas liiguvad, miks see nii on? Ei ole motivatsiooni puht filmitehniliselt kokku erinevate maakondade asjad. See bussid ei see inimesi, miks me selle kõik siia peame lohistama? Kui seal samas, kui seda peale võeti, saab juba Mihkli käe välja visata. Ehk siis kus koha peal? Seal, kus bussi peale minek pidi nii kui nii toimuma. Aga sa ei tea, kus see toimub? Ma ei tea, mis maakonnas on ja kellel see on. Ehk siis raha pani asjad paika või? Aga see paneb alati asjad paika ja mida vähem seal raha on, seda loomingulisem oled sa sunnitud olema. Tuleb välja, et võttekohtade otsimine tähendab seda, et sa kõnnid ära 2 kilomeetrit, teed 10 pilti, räägid 15 minutit ja siis konstateerid fakti, et see võttekoht ei ole ka sobilik. Sind otsitakse. Sind ja liiguta end. Filmitalgud vajavad su tugevaid töökaid käsi ja helget mõistust.